Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam anag pailinged itinagan nga erning, nga OFW manipod ijay Taiwan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, erning latakuman ti iyawag mo kanyak. Adamot 5 atawan ang nagtali na edak ijay Taiwan, ta nagtrabaho ak iti maysa a factory ijay. Idi Disyembre la nakaawid ak manang. Tamay saak kadagiti nakapasar iti rigat iti lugar anapanak, idi nagraira ti pandemya. Napadasak ti nagpakpakaasi ijay manang, tapno at dalakanak. Kat napadasak pa'y tinakisinnong bat, kandanda ni makidin ng ran, gapulaeng iti makan. Dayta kat idi kangitingitan ti pandemya. Ngam idi awan pa'y ti krisis, awan ti parikot kumanang. Tamalaksid anapintas mo ti pasweldo ti pagpapaayak, adupay dagiti gagayam a pagpatulungan no bilang laeng. Kayat ko lang nga ibinglay tinapasarak gapo iti pandemya manang. Ngam saan aditoy ti pagsentroan ti salaysay ko, anam na maek asapay lakuma, tamay samet kadagiti mapagasatan a mapiliyo nga idrama.
Anya nga anak ko, kumusta nga iti trabahom? Talaga nga ora niya taramidag. Marigata na nga agurnong nanang. Basit lang nga rodon ti sweldo. Awan pa'y benefits mi mat nga empleyado iti pagpapayak. Kasta talaga. Tilaangan pagyamanam kat ada trabahom. Sana kas iti daduma saan dapulos a makasarek iti trabaho. Nanang, Kitaam di anak ni kakapidreng. Ada nga agpay sukursuna nga maging gaita. Saan a makastrek iti trabaho. Idinto ta si ka, apaman anak ka eskwela ka, naadaan kan adagos iti trabaho. ngem basit mo ti sweldo nanang. Ken saan ang natalgad? Takas iti nakunakon. Awan na pulos benefits mi. Saan abali, tagbaybayad ka motlata iti benefits mo anak ko. Iso na lang, tagga po iti bukod mo a kwarta. Dayta nga rod kat nanang. Dakkel kumamot apakalag anak. No da counterparty kumpanya pagpapaayak. Isupay kumamot a matipid ko, nanang. Wawatak matkit di anak tamaring. Uray asino. Isapul na mat ati pakalag-anan na. Naku namon Ponsyano. Ang amanya nga inga road, nairanamot nga awan bibiyang ti kumpanya nga ayan na kadagiti empleyado da. Sigun nga rudan iti istorya da Erneng kadagiti katrabahuan na no daytay addada dito'y balay. Tila napatag iti kumpanya da kat ti mapastrek da. Ay, unay mo't nga minan aya. No apay mo't nga dadag iti kasta kumpanya a. Di dala mapanunot mo't ano awan dagiti empleyado da. Uno dagiti tao da kunakman laangain. Katawan mo't tinasayata pagbanagan ti kumpanya da. Nasa umod lakay. Ang amanya nga rod ngay. Talaga akasta siguro ah. Awanan tinapatag kadakwada no saan ati mapastrek da. Kakaasin dagiti tao da may saksakripisyo. Saan mo't nga ron nga umdas ti pasweldo da? Makapangaryag bakay. No anya ti amom apagsaya atam, iso ti aramidem Erning. Narigat mo't nagtaltali na kalatan iti trabahom. Idinto ta ko nam asaan kamot a kontento iti masusweldom. Talaga saan alita? Diyak pa'y nga raw doon makaurnong iti pagkalay sa ata. Adday ta ka manen. Saan ka ngamin nga agapura ah? Madanon tulat ta dayta. Kaya't kan ni ikalay salita. Amangan ngamin no masirpat na kapay ti sa bali. Ay sus, adday ta ka manen Erning. Isa miram manen day ta kinaman nangimon mo. Sa anak agim imon. Ibagbagak lang dagpayso. Diyak kahit maagaw na kapay ti sa bali kanyak mo't ah. Apay ngamin aya aday ta ti pampanunutem. Anya ko maaga pong agawan dakken ka. Ni, anyat amok ngay. Amangan no maumakanton kanyak. Tadi kamot lamay kalaysan ngay. Heh, saan man atila ibagbagam? Makapasurun ka. Apay, di mo kaya't nga ikalaysakan? Kayat ko, ngamkas itinakunakon, saan ka nga agapura? Makauray day taabanag. Anya dyan ko na mernay. Tulungan dak ko matatang. Kayat ko taga-abroad. Ha? Nauma akong dito Pilipinas tatang. Awan asenso dito eh. Rigat lata na kanahin ti adda mapaspasaran. Ay, sa dino ay ati planom apapanan anak ko. Nagsarita kami ti may sakatrabahwak tatang. Adda opening iji Taiwan. Factory worker. Sigurado ka iti day ta desisyon mo, Ernay? Un tatang. Kaya't ko ti makalungaw iti rigat. Awan ti mapasamak kanyak nagtali na edak diti pagilyan tayo.
Awan asenso ditoy. Iso akayat ko ti aga-abroad. Saan mat siguro ang mailibak at ikaadwan arason dagiti pada a Pilipino iti panagabroad da ket tapno makalungaw da iti kinarigat manang Emmy. Ket kastamot laeng ti rason ko. Siak ti buridak ket amok asandak apaayan dagiti dadakkel ko iso naturedak a nagpatulong kadakwada nang runa iti amak. Sa anak nga rod a nagbidot. Insalda datatang ken nanang ti kakaisuna asanikwada. Ti solar ken balaymi. Tapno addala aramatek amang ipagnakadagiti papeles ko nga agabroad. Idilatawan 2015 daydi manang Emmy. Talaga gayam ang matuloy kan, Erning. Di ka nagliday, Lita. Saan na bali? Takaraman ka kadagiti arapaap ko. Apaman na makaurnungak, agkalay satan tumutin. Naimbag numapasamak at talaga dayta, Erning. Kasanon ngay numakasarak ka iti sa bali iti papanam. Kasano aktun. Ay sus! Kunakman na siyak timan nangimon ako nam. Ha? Iti kasta ajar mo ita. Nalawag asikat agim imon. Sa anak nga agim imon. Ibagbagak lang dagiti posible ang mapasama. Lita, ay ayatan ka. Sikati may sa kadagiti rason no apay nga agsalsalo kagak. Isa mabalin ka di? Saan ka ko mga agpanunot iti kompormila ditan? Erning. Basta aga brudak. Tapno mapasayat ko ti panagbiag ko. Katkas iti nakonakon. May saka kadagiti rason no apay nga aramidek daytoy, Lita. Anya ngay anak ko. Masapol nga agpasyudad kan inton rabi ta inton bigatan ti flight mo. Aganad kay ti papa na Erneng. Agmay masakay jay anak kao. Katawan kami ang mga hindi ngay at agos kan kano bilang laang. Erneng, anak ko. Apa yan? Erneng, ha? Anya day jay tatang? Nay, Anya't mapaspasamak kan ka, Erneng. itay-pay aso manao kami kanita tatang mo. Ngam di na kami matgayam dengdenggan. Ako. Ay. Pasensya kayo, nanang. Tatang. Agtib-tibayak mo't naminan. Ha? Nay, apay ngay anak kao. Kunakman no talaga anak kasaganakan. Kastamat amok tatang. Ay, diyak man mo. Kalat mo tanday tarik nak. Nay, ay kita Erneng. Siguradum ti bagay, bayat nga da kapay laeng dito'y lugar tayaw. Narigat no sakan tukit di agdwa-dwa into nadakan ijay. Saan ka laengan nga agtuloy no kwa? Agtuloy ak nanang. Awan anyaman na dahito amariklik na kita. Agtuloy ak amapan ija abroad. Kat makaaon tayo itirigat.
Sabali ti ipatulod ko kan kalita. Sabali mo ti ipatulod ko kadagiti dadakkel ko. Kunaklakit din no baybay anak mo dun. Ta naka-abroad kan, Erning. Mabalin ayamot dayta. Saan lita? Jak to aramidan dayta. Agyaman nak, Erning, ha? Talaga gayam nga ay ayatan nak. Wana? Imbagak mo kan kay di sakbay nga imayak ditoy. Amay saka kadagiti rason no apay kayat ko ti aga-abroad. Erning, Kat itatada akong ditoy. Rumbang lang atong palag day takarik. Masapul nga agurnungak para iti masakbayan ta. Kaet tulungan na ka. Babang iti panangurnong mo kadag iti ipauit ko. wan ka di. Di kagdanag, Erning. Siyak ti makaam mo. Inino ta na matunoy ko dagiti arapahap ko lita. Dagiti arapahap ta. Kaet iti mabiit. Maikalay sa kanton. No kayat mo maikalay sana kadagos, Erning. Dakdakkel at ipauit mo nga urnungat. Ha? Dayta akad singasing kulaan. Nakababain mo no ipilit ko. Ta syempre, adamot dagiti dadakkel mo anas kan apatuludam. Di kagdanag lita. Agsalukag kak ditoy. Sana bale, ta mabalin ko mo tag sideline na awan ti duty iti factory. Kasta ka di? Wen, mabalinak nga ag sideline. Tapno man ayo nakti ipauit ko kun ka. Ikarik dayta, lita. Mangibati ka mo't iti parakan ka dita, anak ko. Di mo ipatulod amin kada kami ti sapul mo. San abaale, takabailan mi pa imot ti agtrabaho ditoy. Wala nang, saan kayo magdanag? Basta ganad kayo kanayon dita kan ni tatang. Di yung baybayan ti pag-iyo. Di na kami pagdanagan ditoy. Sika, tirumbang nga aganad anak ko, taagmay-maysa ka dita. Adayo kami anaganak mo. Saan na ka pagdanagan dito nanang? Awan ti dakas sa mapasama kanyak. Nasaya at nga rudno kasta. Agmay-maysa ka dita anak ko, tandaanam dayta. At damot tindag iti nagbali nagagayim ko dito'y nanang. Si dadaan-damang tulong kanyak no bilang laan. Ay, di kad nasaya at no kasta, Erneng. Ni tatang nay. Aday jay talon. Amumutan, makumikom unay ni tatang mo. Kaya't na ngamin mairingpas adagos mabayadan dagiti obligasyon tayo. Ididamo, talaga akininitnak tinalaos nga iliw ko, kadagiti ipatpatag ko iti biyag, anapanawak dito'y Pilipinas, manang Emi. Ngam inananusak, aging nga ininot anairwamak. Diyak imbagbaga kadagiti dadakkel ko ti panag-sideline ko, tapno manayunak laeng ti ipawpawit ko kanilita. Uray latallo ti sideline ko, manang. Inanusak ti dua, wano talulaeng nga oras at turog, tapno nadardaras kandak-dakkel ti maurnong ko. Aging anadanon ti panaglepas ti kontratak. Kaya't mo asawan lita. Di mo pa'y kaya't nga agawid ak? Saan nga iti kasta, Erning? Ti kanyak laeng. Gundawaya mon, bayat nga da kapay laeng dita. Bayat akayat ti factory a pagpapaayam nga agrenew ka. Lita, Saan pa yung umdas ti urnong ta? Kan saan pa yan nabayadan amin ti utang yung kadagiti dadakkel mo? Saan ka di?
Malaksit no, kaya't mo nga isupusob kung daytoy na urnong ko. Tapno awanan at talaga ti utang mo nagsubli ka ditoy. Ni, sana. Para kada taday tayong pawit kong ornungam. Sana mabalin niya igastos mo iti sa bali dayta. Isungarod nga agrenyo ka pa'y dita. Tapno saan ama ko titi urnong ko nga impaw-pawit mo. Manayunan pa'y ket di saan aya? Lita? No talaga nga agawit kan, awan maaramidak. Kaya't kumatket din nga ikalay sanak Iso na lang ta sigurado nga awan pangrugyan ta Erning. Tamagastos na lang iti kasar ti na urnong ko. Kan pagsupusob iti kurang ti utang yo kadag iti dadakkel mo. Mangrugita mumulagan. Ay, Jack itulok Lita. Iso di kag danag. Agtong palak iti singasing mo. Sige nga rod, tagrin nyo ak iti kontratak diti pabrika. Sa anak pa'y nga agawid. Nanang, adan tulong ti gobyerno kada kami nga OFW anawanan iti trabaho dito Taiwan. Gapo iti pandemya. Anya pa'y lati ar-aramitem ngay anak ko. Agawit kan libre dayta. Talaga nanang. Sana bali na makwarantina kapama na makasangputa ki Manila. Ti importante, makasangputa kung dita Pilipinas. Tani, talagang awanan ti kwartak dito Taiwan. Naibuson ti naurnong ko. Gapoy ti sumagmamunon abulan na kaawan ti trabaho mi. Gapoy ti pandemya. Agawit kan Erneng. Mga no awan ton ti tulong nga ipaay ti gobyerno no di ka pa'y agawit ita. Nanang, talagang agawid akong dita Pilipinas. Ay na, Erneng, anak ko. Agyaman anak, ta nakasangpot kamot langan. Kalpasan ti panaggapom ijay Taiwan. Ken panagkwarantin mo ijay Manila. Agyaman anak, ta si kakarangkad ka si mangpot anak ko. Maragsa ka nakbot ang makakita ka na kayo nanang. Nakaragragsa ka kaunay. Ni tatang. Sumangpot day chay manipod ijay talon. Madamdamalaang at danton ti amam. Nasayat nga rod no kasta. Nanang, pasensya kayon. Tawa na pulos ti na isang pot ko ni ti panagawid ko ita, ha? Anak ko, awan anyaman na. Ti importante, simangpot ka si kakaradkad. Kat natalgad ka kontra iti agraira a pandemya. Uwan nga rod nanang. Ngam ti daduma kakadwa ka di Taiwan. Dagiti nakaptan iti sakit. Nakakaasida. Tawan mga sikaso kadakwada. Kasla dala ayop mutan. Nga ipandalatan ka dagiti isolation facility ijay. Anya? Day tatagpaiso nanang. Iso aday tagaya mo ni tatang. Iso day ta sumuwat. Nagapulakit digitalon. Mabit lang. Day naksabatan ni tatang.
nalpas tayo na nagsasarita. Inakbit sa rungkaran ni Lita, ah. Kailiw ko mutinti kayan ayat ko. Ha? Nay, ada pa ilat relasyon nyo aya. Ha? Ni, apay akas tati sa lutsod yung ay tatang. Natural nga da relasyon mi, ah. Takayan ayat kukot nga ron ni Lita. Ay, Erneng, anak ko. Mabit man lang, nanang. Tatang, apay akas tati pa nagsasao yung may papan ka ni Lita. Ada ka din napasama ka dyan mo? Ay, katno, nakilibinan ni Lita itipada na babae. Ha? Anya ang nakilivin itipada na babae nga ibagbagayo, nanang? Mapunsyano lakay, si kanti manghibaga iti anak ta. Diyak kabailan no siyak ti pagtaudan na. Ha? Tatang, anya ka diti ibagbaga ni nanang. Anya ti mapaspasamak. Ibagayo ko makanyak. Ay, nakidig na ititumboy ni Lita kaayan-ayat mo, anak ko. Anya? Impagarup may no nagsina kayahon. So asaan min nga imbagbagakan ka? Nang runak at awan mo't tinadakdakamat mo, Erneng. Katitay laang anak ko. Iti pa nagkapok iti talaon. Nasabat ko dalita kanda di atomboy. At daimot na dadakkel abag. Kasla pumanaw damutan. Saan? Saan nagpaiso day tatatang? Erneng, anak ko. Ay, Ibagayo asan na po na day tanamuak tatang. Nanang, ibagayo ang mga rabrabak kayo lang. Pag naasiyo ko ma, ibagayo asan na po na day ta. Pag naasiyo! Malaksid akayarigak tilimned iti nagtakderak. Kasla nagtupakpay kanyak ti langit, gapo iti dayjay anaamuak manang Emi. Manipod na kapanak ngamin ijay Taiwan, pinatpatulodakon iti kwarta ni Lita. Pasaray dakdakkel pa iti ipawit ko kankwana, ngem kadagiti dadakkel ko. Ti amok kat ururnungan na ti impawpawit ko, kat mairanta para kada kami. Ngam saan mo't gayam, gapo ta sa bali mo't tinakairantaan na. Daytoy pa'y tinasakit manang. Idi kinasaritak dagiti dadakkel ni Lita. Siyak pa'y ti ginura da, talinokok kano ti anak da. Nakirelasyonak kano iti sabali, iti kaaddak ijay Taiwan. Iso kano asaandan asinitar ni Lita, idi nakirelasyon iti pada na ababai. Idila ang naawatak ti amin manang. Isumat lagayam akinuna ni tatang ko, anasabat na dalita kendayjay atomboy, idi kasangsangpet ko. Ta dinardaras dagayaman ti pimanaw, idi naamwanda asimmang petakon. Nagsakit manang. Tamalaksid adakkel agatad tinaipawit ko kanilita. Pada na pa'y ababai tinangisukatan na kanyak. Aklo nagkaaging gaita, napalalot sakit tinakam ko. Kat no labsen ti agsarita, ilunlunod ko pa'y dayjay ababai. Daytoy ti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, Erning. Pagayam nga Erning, una yun tinapasamakan ka. Kaya't kaasidiran. Ibagak ko mga apay ngamin ang nagtalag ka kankwana.
kat kaayan ayat mo laeng. Nga maawatak tirik na ti agayat. Tano talaga nga ay ayatem itinapudno ti may sa atao, ipaay mo mo ti amin a panagtalag mo kankwana, kas iti inaramid mo. Ngam anyan tabidot a tao ti inayat ken nagtalkam. Dakas ti agilunod pagayam ko. Iso ano ka ba elam ti mamakawan? Aramidam. Ta sigurado matlaeng nga awan ti pagmamaayan ti naaladaken ka akwarta. Tadakas ti gagamda anang gunod iti dayjay akwarta. Mamati ak adi nakabaybayan ti Diyos. Ket dakdakkel ti katukad ti anyaman anapukaw ken ka. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam iti programa tayo dagiti tugon iti dana ti biyahe. Tintun mapunas dito'y lagi